avek enn ladministrasion, avek enn zestion minisipal sou MSM, MMM, nou pe retablir sa bann aktivite, sa bann proze, sa bann program ki nou ti fer dan lepase pou bann madam, pou bann zanfan, pou lafami an zeneral. Mo ti anvi zis dir, an parantez, par rapor a seki Veda inn dir lor linsekirite e osi vakans skoler. Zot, pa pli tar ki lasemenn dernier, de zour de sela, dan enn HDC, Latour Kelik, enn zanfan, telman lerb inn vinn ot, bann zanfan nepli kapav zwe. Enn zanfan 2 an, ti enn koup inn kidnap enn zanfan, ti fer enn tantativ de kidnap enn zanfan de 2 an. Erezman, paran inn trouv sa koup la pe al ek zot zanfan kelke par, par la, dan bwa, e inn resi met lame lor sa bann dimoun la, zot inn regagn zot zanfan. Donk, bann dimoun inkiet, nou pa pe rakont zistwar kan nou pe dir sa. Avan sa, nou kapav dir zot sa, lafami Sukon abit dan lezapartman Flaman a Latour. De enn skandal de gaspiyaz, de movez zestion ki ilistre par sa per de bot de 2000 roupi. 2000 roupi ki sorti dan ou pos, bann sitadin, bann abitan Porlwi. Parski se avek ou kas ki pey 2000 roupi pou enn bot. E mo bann kamarad travayer dan minisipalite inn dir mwa, zot inn gagn enn sel bot, bot la inn fini. Lontan, ou zot ti pe gagn de bot. Me sa administrasion gaspiyaz skandalez, Parti Travayis, PMSD, dan Porlwi, inn donn zot enn sel bot ki kout 2000 roupi. Me selman bot pa ti sel skandal. Plizier proze inn fer san pas par tender. Par milion inn asfalte lari san pas par tender. Inn donn peti kopin gro rekin. Bar feray, zame pa'nn arive sa. Dan antrepo minisipalite, kokin bar feray dan Roche Bois, kot gagn bar feray? Dan lakaz abitan partizan Parti Travayis. Kes pe roule, pa kone ki'nn ariv kes, parski sa li konsern konseye, li konsern bann dimoun, bann anplwaye ki pros avek Parti Travayis, avek PMSD. Nou rapel kouma enn lemer inn bizin al dan ICAC, al explike. Kan li sorti vwayaze, dan container minisipalite, gagn bann kiksoz ki pa apartenir a minisipalite Porlwi. E li ti a poz li kestion, li dir swadizan Sinwa sa, li pa'nn konpran, li met tou kiksoz ansam. Sa, se zestion minisipalite Porlwi, skandal lor skandal. Fini skandal, ou gagn gaspiyaz lor gaspiyaz. Ou rapel sa lemer Porlwi ki ti vini, li fer enn konferans de pres, li dir koumsa, apartir zordi, mo pou vwayaz dan bis, mwa. Mwa, lemer Porlwi, mo pou vwayaz dan bis. Me, ou kone, ou rapel kifer li ti dir vwayaz dan bis? Parski sa 10 000 roupi lesans ki li gagne par mwa la, pa ase pou roul loto lemer. Loto lemer inn fer pou roule pou bann aktivite lemer dan lekad so aktivite kom lemer. Me zordi, kan nou get lemer servi sa bann loto la pou zot izaz personel, servi sa pou amenn fami promne, servi sa pou fer shopping, servi sa pou amenn zanfan lekol. Tousala, se enn gaspiyaz. Fini gaspiyaz lesans, ena gaspiyaz vwayaz. Rekor, la nou gagn dan parlman lakopi tou bann depans ki'nn fer vwayazer. Sa bann la, zot pa zis konseye manze, bwar, zot bann konseye manze, bwar, vwayazer. Par milion roupi inn depanse dan bann vwayaz lemer e konseye. An retour, rezilta zero. Ziska ler, kouma kamarad Jean-Claude inn fek dir ou, sa teat de Porlwi la, swadizan zot inn gagn kas pandan 7 bann ane, pa'nn fer nanye pou teat de Porlwi. Kot kas la ale? Kifer zot vwayaz otan si pena okenn rezilta? E nou trouve osi, kan vwayaze, get figir. Ena zimlaz avek La Réunion. Toulezan, bann vie dimoun, nou bann gran dimoun dan Porlwi al La Réunion. Al get enn kout. Gete ki fami dimoun ki pe ale, ki fami konseye toulezan pe al gagn vwayaz gratis par avion lor fre bann minisipalite. Skandal lor skandal. Me selman, kan ou asize, ou reflesi, kas la sorti dan ou pos. E rezilta, minisipalite Port Louis fer enn defisit de plis ki 60 milion roupi. 60 milion roupi gaspiyaz. E premie pou pey lekonsekans, bann travayer, bann malere ti travayer ki ale, ki al netway lari, ki al ramas salte, sa bann malere travayer minisipalite la pa gagn zot kas overtime. Fode nou, lopozision dan parlman, nou lev enn problem, nou fer enn skandal, lerla minis larg kas pou pey sa bann anplwaye minisipalite la. Zot zanfan, zot fami atann sa ti overtime la, me Travayis e Parti Travayis e Parti PMSD, zot priyorite, sete get zotmem, get zot konseye, get zot lemer, depans pou zotmem, pou zot vwayaz. Me selman, bann kamarad, seki pli gran skandal dan tou sa, se ki, malgre tou seki inn pase la, Travayis PMSD pa finn pran enn sel sanksion. Enn sel sanksion pa finn pran kont personn. E sa arive selman kan ou gagn gouvernman ek minisipalite dan lame Travayis. Inn met lisien pou vey sosis. Pena okenn kontrol. Skandal lor skandal, gaspiyaz lor gaspiyaz. E se pourkwa, le 9 desam, nou fer enn lapel a tou bann sitadin de Port Louis, sanksionn ladministrasion Parti Travayis PMSD, sanksionn gaspiyaz, sanksionn bann skandal. Konseye an matier kiltirel, Alain Gordon-Gentil. Nou ena enn minis dezar e de lakiltir. Nou ena minis tourism. Nou ena laminisipalite de Port Louis. Depi 2005, sa teat la ferme. Ena enn proze de renovasion. E ziska zordi, laminisipalite pa'nn resi al delavan ek sa proze de renovasion la. E sa demontre ki sa sinerzi ki zot koze la, li totalman fo, sa sinerzi. E bizin denons sa e fer lapopilasion kone. Parski nou, nou krwar ki enn konsey minisipal, li ena so lotonomi neseser pou li, li kapav egzekit bann proze. Me les mwa dir zot, mwa azout a sa. Zordi, kan ou get lakapital, kan ou get Port Louis, kan ou get leta de bann infrastriktir ki apartenir a laminisipalite de Port Louis, zot dan enn leta total de delabreman. Mo pran enn premie infrastriktir ki zordi fer onte a laminisipalite de Port Louis, se Bazar Port Louis. Bazar Port Louis, li bon ki mo fer zot kone, se sou enn minisipalite MMM, MSM, ki'nn renov lel Bazar Port Louis ki ti'nn brile. E inn donn li enn kase ki bizin, enn kase kot kan ou gete, nou'nn gard seki bizin dan sa Bazar Port Louis la. Par kont, kan ou get lot kote sa bazar ki nou'nn renove la, setadir seksion ki kot ou gagn bann prodwi kouma laviann, poule, pwason, li dan enn leta total de delabreman. E li fer onte, kouma nou dir, a bann sitadin de Port Louis. Li parey pou plizier bann lezot infrastriktir, ki li bann sant polivalan, ki li bann terin foutbol, ki bann lezot lafwar ki ena. Depi 7 an, sa ladministrasion Port Louis dirize par bann konseye Travayis ek PMSD, napa fer nanye pou mintenir sa bann infrastriktir la. Bann sant, bann zimnaz sportif ki finn arete depi 2005. Tou sa bann sant la, li permet bann kartie respire, li permet bann zenn gagn bann aktivite, olie ki zot al dan bann fleo kouma ladrog e lot delinkans sosial e zivenil. E ki nou pe propoze ankor, se depolitiz tou sa bann sant. Zordi, nou trouve ki sa bann sant la, li zere par bann azan politik. E sa, li bien grav, sa. Lespor e lazenes, ziska sa osi, le Parti Travayis inn akapare. Nou bizin depolitiz sa, nou bizin donn akse a tou dimoun, a tou Porlizien. Pa kapav get figir, pa kapav akoz li apartenir a enn parti, nou donn zot akse a sa. E nou bizin osi relans konpetision intervil. Kan dernie fwa nou finn tann ena konpetision intervil? Nou pa rapel kan dernie fwa. E la, nou propoz osi pou ogmant le nonb de tournwa sportif. E avan mo terminn lor sa dosie spor e zenes la, mo invit tou bann kamarad zournalis ki la, parski mo'nn fatige lev sa dan parlman omwin trwa fwa, atraver kestion, atraver lazournman. Mo invit tou kamarad ki la, al fer enn letour dan zardin Plaine Verte zordi. Al get sa boulodrom Plaine Verte la ki'nn vini. Se pli vie boulodrom ki ena dan Lil Moris. Zordi, terin la pa nivle. Kan lapli tonbe, li akimil delo. Graden fini konpletman. Pena enn vestier, bann lanpader kase. Tou sa bann kamarad ki pratik sa spor la, zot bizin sort dan Porlwi al Rozil pou zot kapav pratik zot spor. Konbien fwa zot vinn get mwa, e mwa antan ki depite, mo'nn lev sa dan parlman, dan lazournman, atraver bann PQ, me plis ki enn an, nanye pa finn fer. Mwa, mo invit zot al sur le lieu, zot kapav konstat sa de vizu e seki finn arive. E la, avan mo termine, mo pou koz lor enn zafer ki pe fer laktialite depi kelke tan, e se nek zistis a sa bann kamarad la, e nou pou fayir a nou devwar si nou pa koz lor la, se le problem de marsan anbilan. Pena nanye ki sinboliz le mie linkonpetans di Parti Travayis, linkonpetans de ladministrasion de Porlwi par rapor o dosie de marsan anbilan. Pena nanye ki kapav montre zot amatirism, ki kapav montre ki ete fane zot fane lor dosie marsan anbilan. Set bann ane, nanye zot pa finn fer. Zot pa'nn vinn avek okenn solision. Nou, kan nou ti dan pouvwar, nou ti dan minisipalite de 2000 a 2005, nou'nn trap letoro par lekorn. Zordi, get sa Garden Tower la divan nou. Zordi, enn elefan blan. 600 milion. 600 milion pou reloz 600 marsan. Bien sir, bann ki pou reloz la, se sa, 600 milion, 600 fami. Se plizier bous, plizier labous bann dimoun ki nou ti pou met manze. E la, mo profit lokazion pou denons demagozi ki Shakeel Mohamed pe fer lor la. Li ena toupe vinn a laradio, li vinn dir ki an 2005, zot kraz proze la parski ti pou lwe sa bann etal la 13 000 roupi par dimoun. E ou la, kapav insilte lintelizans Morisien koumsa? Zordi, al fer enn letour premie letaz. DBM inn lwe sa a enn partikilie. Li, li'nn konpartimant sa. Li'nn fer plizier bann ti magazin. Pa etal, li'nn fer plizier bann ti magazin. Zordi an 2012, apre 7 an, sa partikilie la, li'nn soulwe sa avek bann dimoun. E aktielman, zot lwaye li 5000 roupi. Aktielman, li 5000 roupi. Shakeel Mohamed vinn dir, an 2005, ti pou lwe sa 13 000 roupi, akoz sa zot kraz proze. Pena nanye pli malonet ki sa. E zordi, problem marsan anbilan ankor antie. Ti bizin kone ena enn zizman lakour pe vini. Gouverne se prevwar. Zot pa'nn fer nanye, zordi, tou sa bann dimoun la pe soufer. Tou sa bann dimoun la pa pe kapav gagn bouse manze akoz linkonpetans di Parti Travayis. E nou pe trouv sa dram la kouma pe perdire. Le problem de marsan anbilan, se enn problem imin, bizin trouv enn solision imin par rapor a sa problem la. E la, mo azout a sa, finn ena interview Abdullah Hussain dan Le Défi. Limem li finn rekonet ki sete enn erer finn kraz proze Hawkers Palace. Li'nn dir, inn les bann la travay. Epi pa'nn fer nanye, sete enn erer inn kraz sa proze la. E zordi ou pe tann dir zot pe galoup adrwat, agos. Se pou sela ki zordi nou pe dimann sanksionn sa Parti Travayis la, sanksionn bann dirizan dan minisipalite Port Louis. E avan mo termine, mo pou donn zot enn sel prev. Enn sel prev ki se enn ave de zot prop par ki zot inn fane pandan 7 an. Tou sa bann problem ki mo bann kamarad inn dir, ki inn koze enn par enn la, nou se sis depite Port Louis ki nou fek koze, ena enn sel ave, mo kapav rezim sa 7 an ki Parti Travayis inn fane Port Louis. 90% bann konseye sortan pa finn gagn tiket. 90%. Ki savedir sa? Savedir zot inn fane, pa kapav remet zot kandida, pa kapav reprezant zot devan lelektora. Se pou sela zot mem zot finn fer netwayaz dan komansman. Me non, nou pa kapav redonn zot ankor laminisipalite, pa kapav redonn zot ankor bann lavil. Se parski zot pa pou kapav reprezant zot, zot pou gagn bater dimoun si zot reprezant zot kom kandida. Vwala inpe zordi mo mesaz, mo fer enn lapel a bann zenn, mo fer enn lapel a bann sitadin, mo fer enn lapel a bann kamarad ki pe soufer, bann marsan anbilan, donn nou enn koudme, nou sanz destin nou lavil, sanz destin nou pei, e le 9 desam, nou fer enn gran netwayaz, nou fer enn vot sanksion, enn vot koreksion. Mersi boukou.